Chino, te la perfecta. Senti la gente. Gracias, Tita. Su hijo bien, sé que sí. Dímelo por qué estás fuera de mí y al mismo tiempo estás muy dentro. Dímelo sin hablar. Nawala yung camera ko. Sinutoy, tingnan ng wow, ang demonyo. Chinese ka na ni. Ni hao ma. Shin shin. Indian. Salita kayo. Hindi naman ako chewing. Ano yan? Yun Yung bulak. Busesan niya ako. You see my mole? Where yun? Here's my mole. That's my mole. Ano nga ba Mole of tawag dun Asia. sa pagkakampan? Itsura ko nakita ko. Ano po yung tita? O, tama